gingn vann soulié dan son loto la, in ? Ah bon ? Oh, té. Ay, ay, ay. In ? La proshèn foi la, in, mi gar aou dan bor shomin, mi di aou konmsa, mèt in ti tab olié de vann bishik la, vann soulié. Mi antann aou, François. Oui, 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 mi antann aou bien. Voilà un plan. Oui, très bien pour moi. Deuxième. Oui. Troisième. Oui. Et quatrième. Super. Si mi mèt ali dan le bon sans. Gard amoin. Et voilà. Konmsa. Alors, mi komans sur. Ok. É i anrozis déza. Ok. Bonjour à tous et bienvenue encore une fois cette semaine dans l'émission Parole d'artiste, l'émission que zot i koné bien sûr, puisque Parole d'artiste là, c'est l'émission où on va parler musique, où on va parler de l'artiste, hein. Cette semaine, on va parler de l'artiste, bien entendu, mais on va parler plutôt d'un groupe, Dalon Maloya, un groupe qui vient du nord de La Réunion, plus exactement de la capitale, de Saint-Denis. Et si nou krèz ankor in ti pé, mi na l'inprésion ke nou sava alé ankor in ti pé pli loin, parske sèt semèn, nou sava dan le kèr de La Réunion. Nou sava dan Sité Béton, konmsa banna i apèl sa, dan Shodron. É pou sa la, in, nou néna le, koman i apèl la, le leader du groupe Dalon Maloya avèk nou, in, la. É Franck, koman i lé ? Lé la, lé la, bonsoir azot. Franck, Dalon Maloya, lé ékri anlèr, é anba lé ékri Maloya i sort dan béton. Oui. Koman nou pé pa komansé sèt émision-la pou ne pa parlé du Chaudron, dan landroi ousa i sort laba ? In ? Esplik amoin in ti pé. In ? Le Chaudron, sé out kartié, sé out vi. Sé mon vi. Voilà, sé out vi. Sé mon vi. In, in ? Sé mon pasion, sé tout. Ouais. Ou lé né o Chaudron ? Anba rivièr. Anba la rivièr. Anba rivièr, ouais, ouais. Apré, la vi la pous amoin dan in bo kartié ke sé le Chaudron. Ouais, ouais, ouais. É mi lé fièr, mi lé fièr. Fièr du Chaudron. Fièr du Chaudron. Ouais, ouais. Fo pa dir konm François ke Chaudron, talèr, i alim dofé, i alim dofé, i alim dofé dovan laba. In, é François, i fé in ti pé ilizion a se koté in ti pé noir du Chaudron, parske i fo le dir kan mèm, in, il fut un temps, le Chaudron était réputé pour être un endroit où, bin, rienk demoun dan Chaudron i vené dan Chaudron. Mintnan, la shanzé tousa. Oui. In, la shanzé tousa. La bokou shanzé. Le Chaudron, sé pi le Chaudron ousa demoun la parlé avan, bien lontan de sela. É mintnan, le Chaudron, sé in kartié ke lé agréab a viv, dan la mezir ou lé fléri, ou i plant légim o pié dé zimèb, in, ou i pran le zo é ansuit i fé dé ti partèr de partaz dedan. Le Chaudron, sé in landroi agréab a viv. Nou va an parl tout le lon de lémision, mé nou sa osi parl de maloya, nou sa osi parl de mizik, parske avèk ou é avèk le group ki lé la avèk nou se soir la, nou sa parl de mizik, in. Dalon Maloya, dopi konbien de tan i égzis Dalon Maloya ? Dopi konbien de tan zot la fé Dalon Maloya ? 8 an. 8 an déza. 8 an. Lé né koman, Dalon Maloya la ? Bin, ant ami konmsa. In. Ant dalon ? Ant dalon. Antann touzour, ouais, Chaudron sesi, Chaudron sela. Bin, nou la di, bin, anou fé kékshoz otroman ke tout lé jan. É la pli bèl, le pli bo ke nou la trouvé, sé le maloya. Maloya. Dan le maloya, néna in partaz, néna in joi de viv, néna in kominikasion. É dedan, kan nou zoué sa, bin, nou lé fièr. Nou lé fièr de port se koulèr-la. É de fé dir demoun, stop. Stop, arèt. Arèt de dir le Chaudron, sé in kartié méshan. Le Chaudron, sé in kartié ousa i bril la poubèl. I bril la poubèl. Lé konm partou. Ouais. Lé konm partou. Mé le Chaudron lé mazik. Parske le Chaudron lé métis. Sé in kartié métis. Dan le Chaudron, i trouv tout demoun mintnan, tout kalité demoun. Tout. I trouv zorèy, i trouv kréol, i trouv malbar, i trouv yab, i trouv shinoi, i trouv tout kalité demoun dan le Chaudron. Ah oui. Ouais, ouais. É ou vèra, la koulèr va disting lé jan, mé lamour lé touzour parèy. Ou va trouv touzour in mèm armoni, in mèm sans de viv, sé le partaz. Sé de dir, je t'aime, tu m'aimes, nous nous aimons. Ah, é sa, sé in ékspresion ke mi èm bien, sa. Parske si nou revien a la mizik, si nou revien a sak ou ariv a fèr de mié dan out vi, sétadir sèt mizik-la ke ou èm otan, le maloya, in, avèk sé zékspresion ke ou itiliz tou lé zour ki tourn normalman é ésansièlman otour de lamour, Hein, sé sa, hein. Ma la u lokazion d'antann aou in ti pé partou shanté. Ou shant bokou lamour. Mé bokou, bokou lamour. Lamour vréman i inspir aou. Oui. Hein. Sé le promié sans vréman ke i sort de la. É ma la u la shans d'avoir dé dalon otour de moin ke la partaz, é ziska mintnan i partaz sa. Sé larmoni. De dir, zoué pou ke lé jan soi éré. Ouais, ouais, ouais. É zot i zoué pa solman dan le Chaudron, zot i zoué in pé partou. Partou, partou. Hein, é partou ousa zot i sava, zot i revandik zot idantité. Oui. Zot i revandik le fèt ke zot lé dé jan du Chaudron. Nou di. Ma pa oz dir le Chaudronné, mi koné pa koman i di, lé jan ki, hein ? Chaudronné. Chaudronné, voilà. Mé atansion, kan nou ariv dé plas, souvan défoi i di, in group de la kapital. Zot lé pa in group de la kapital, zot. Non, kapital sé Saint-Denis. Ouais. Chaudron. Chaudron, Chaudron. Chaudron, sé Chaudron. Ouais, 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 voilà, hein. Fo pa mélanzé. Voilà, voilà. Alor, nou lé dan sèt émision ki apèl Parole d'artiste. Nou lé antrin kozé nou dé konmsa, la. É i fo dir ke, Franck, aou sé in leader, sé in meneur. Aou sé kèlkin ki koné dirizé in troup, in ékip, hein, lékip Dalon Maloya. Mé kosa noré été Franck si li navé poin dèrièr li tout sé jan ki akonpagn aou la ? Rien. Rien ? Rien. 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 Mé sé pou sa mi remèrsi mon bann dalon d'èt touzour, konm i zoué, sé in plézir parske otour de moin néna in fors inkroiyab. É dan sèt fors-la, ou néna le malbar, ou néna le mizilman, ou néna le komorien, ou néna le malgash. Ou néna mèm le vegan shé ou, hein ? Oui. Parske banna té fé in kuizine vegan de lot koté laba. Défoi banna i parl, mi di, oh, oh, nou la fine ariv dan l'Europe, nou la. Nou la fine sort loin, nou la. Ouais, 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 ouais. Mé i fo dir ke le Chaudron, sé la dézièm pli gran vil pou moin. Pli gran vil. Dakor. Ok. Alor, tout avèk bann dalon la, hein, nou sitera pa la tout de suit la. Nou va atann ke banna i vien rozoinn aou in ti kou tout la sur sèn isi, avèk in promié morso. Lé long, se morso-la. Donk, mi di azot tout de suit la, rès la mèm, alé pa, parske se morso i dir prèsk 10 minit, hein. In morso. Koman i apèl se morso-la ? Mi abit dan lé o. Mi abit dan lé o, ouais. Mi abit dan lé o. Oui. Oui. Sé vré, lé long, mé sé in bèl istoir. Ouais, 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 ouais. Ou la shant se morso-la pou nou, il y a quelques années de cela, il y a quelque temps de cela, il y a pas longtemps, hein, quand même, mi diré, quelques années, 2 ans de cela, oui. Ici même, Bassin Labou, lors d'une émission de cuisine. Et ce morceau-là a fait pleurer pas mal de monde, hein. Oui. An a cappella, i fé koman sa ? An a cappella, juste pour que les gens qui regardent anou konmsa, la, i voi in ti pé le teneur de cette chanson-là. An a cappella. An a cappella. Dalon, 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 Chaudron sa lé mazik, dalon. Dalon, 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 Chaudron sa lé pézib. Dalon, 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 Chaudron sa lé métis, dalon. Dalon, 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 Chaudron i fé bon viv. Ah, dakor, lé bon. Bon, mi lès aou tout bann mizisien. Hein, épi apré, nou rotrouv apré, lé bon ? Mèrsi. Alé, lé parti. Ti zistoir mi sa rakont azot. Sé in vi domoun dan lé o. Oui, mi abit dan lé o, la-o, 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 la-o. Dovan le vié piton Maïdo. Oui, mon dalon. Mi abit la-o. La-o, la-o. Dovan le vié piton Maïdo, mon dalon. Mi di aou, kèl bonèr. Kèl bonèr, dalon. Kèl bonèr. Oui, dalon. Dopi ma la ariv la-o, ma la rotrouv le gou viv. Ma la trouv le gou a ri. Le gou a émé. Le gou di mon fanm, je t'aime. Agard mon marmay grandi. Mi di aou. Laba piton Maïdo, dan mon ti kaz an tol, wo, lamour lé touzour. Pa bezoin Jessica Chantal. Lamour, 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 lé touzour. Pa bezoin la moné, dalon. Dan lé ba, oh, mi antann rien, blabla. Li di aou, pa bezoin la moné. Pou ékout zoizo shanté. Kan mi pans dan lé ba, mon zié ranpli plin larm. Wi, dalon, mon zié ranpli plin larm. Ay, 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 ay. Li abit laò, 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 dovan Piton Maïto. Sou mon kaz Chantal, lamour lé touzour roz. Dalon, pa bezoin la moné. Amoin mi viv an libèrté. Azot demoun dan lé ba, dalon. Azot demoun dan lé ba. Zot i viv solman avèk traka. Alor, alor, dalon. Demoun dan lé ba, mi di aou. Amoin mi abit dan lé o, dan lé o, dan lé o. Laba dovan lo vié Piton Maïto. Sou mon ti kaz Chantal. La viann lé touzour roz. Wi, dalon, la viann lé touzour roz. Pa bezoin la moné, dalon, pa bezoin la moné. Amoin mi manz touzour bien fré. Mé azot demoun dan lé ba. Wi, demoun dan lé ba. Zot i manz solman sa lé konzélé. Mé mon rèv, dalon, mon vi. Kan mi ariv laò, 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 dovan lo vié Piton Maïto. Mi di aou, mi di aou, dalon. Sou mon ti kaz Chantal, dalon. Lamour lé touzour roz. Pa bezoin la moné. Wi, ékout zoizo shanté. Demoun dan lé ba. Wi, demoun dan lé ba, i antann sanblan. Blam, blam, blam. Blam, blam, blam. Blam, blam, blam. Pa bezoin la moné, dalon. Moin mi ékout zoizo shanté. É, demoun dan lé ba. I viv solman avèk traka. Traka, dalon. Traka. Mé ma di azot mon sekré. Moin mon vi dan lé o. Sa mon paradi. Wi, mon paradi, dalon. Mi viv pi avèk lèr. Mi di aou, mé kèl bonèr. Mé kan mi ariv dan lé ba, dalon, mi voi solman lo kontrèr de sak mi voi dan lé o. Wi, dalon. Mon vi dan lé o, sa mon paradi. Mi viv pi avèk lèr. Mi di aou, mé kèl bonèr. Mé kan mi ariv dan lé ba, dalon, kan mi ariv dan lé ba, mi voi lo kontrèr de mon bann traka. toujour an raz. Eh, dalon. Pa bezoin la moné. Amoin, mi manz toujour bien fré. Mé demoun dan lé ba, dalon. Demoun dan lé ba, dalon. Azot i manz solman sa lé konzélé. Alor, dalon, pran la réalité. Mont dan lé o. Avien kiltiv la tèr. Avien soign zanimo, zot véra. Sé dan lamour, dan la tèr. Gard dopi mi abit dan lé o, mi di aou sa mon paradi. Mi viv bien èk lèr. Mi di aou mé kèl bonèr. Kèl bonèr, dalon. Kèl bonèr, dalon. Mé kan mi ariv dan lé ba, mi voi lo kontrèr de mon paradi. Mi abit la-o, la-o, la-o. Mi abit dan lé o, lé o, lé o, la-o, la-o, la-o. Su lo vié piton Maïdo. Mi di aou, kèl bonèr, mi viv pi avèk lèr. Mé mon dalon dan lé ba, mon dalon dan lé ba, zot i viv solman avèk traka. Ében, nou rovoila, nou lé la toujour, isi mèm Bassin Labou, se soir avèk Dalon Maloya, avèk se morso ke ou vien de fèr, ki apèl Dan lé o, in, Dan lé o, in. Mé ti a capella ou la fé talèr, sété Chaudron, sa, in. Oui, fo déza parl de mon kartié. Voilà, voilà, in, voilà, voilà, in. É sé pou sa ke mi dizé ke le morso La vi dan lé o, sé sa ? Ouais. La vi dan lé o, ou la shanté sa pa mal de foi isi é la fé pléré pa mal de pèrsone parske sé vréman in morso ki toush. Mé dan out bann morso la, in, dan out bann maloya la, in, défoi, moin lavé linprésion talèr, mé lété laba lot koté, é mi té antrin de diskité avèk François, ki lé a la réji aktièlman, in, mi dizé ke out maloya lété pa forséman in maloya in pé kom du maloya tradisionèl. Sé pa le roulèr, le kayanm, le pikèr avèk, i shant in trik, i répèt, i shant, i répèt, le vré maloya tradisionèl. Ou la mèt se maloya la a in sos, é sèt sos la na ke ou i koné la rosèt. Sé koi sèt sos la ? Sé koi sèt sos la ? In. Nou parl kuizine parske nou lé an kuizine aktièlman osi, in, lot koté laba, sé in sos lé dou. Sé in sos lé dou. Ouais, sos lé dou. Ouais, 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 ouais. Alor, ou mélanz se maloya la dan bann mizik avèk dot konotasion mizikal, mi pans, mèm du salsa, ou la fé, ou va fèr pou nou talèr, in. Out mizik, out maloya lé pa forséman in maloya tradisionèl. Non. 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 Sé in maloya fuzion, on va dir, non ? Voilà. Nou la pri tout sak lé pli bo, oui, é nou la mèt dan in sèl marmit. In. É dan se marmit la, la tir se gou la, se maloya bizar, se maloya poèt, se maloya ki revandik. É lamour, anou viv an armoni. Arèt de dir sesi, sela. Tout le monde ensemble viendra grand. In maloya fronnkèr, mi diré, in maloya avèk de la poézi. Oui. Parske ou ézit pa dan out bann shanson, a in moman doné, de fèr arété la mizik a larièr é ou mèm devan, ou lé antrin de mèm pa slamé, sé, mé plito de rakonté in istoir. Sé in istoir. In istoir k'ou rakont, in, a travèr sèt mizik la, la. Ansuit, la mizik i repran a larièr é nou apèrsoi, é nou ki lé de loin é ki regard, in, ke nou na in gran armoni, in gran fuzion é in gran konplisité avèk out bann mizisien dan sé moman la. Parske lé mizisien ki lé a larièr, i konpran aou. I konpran aou. Ou pa bezoin kozé, i konpran aou. Sé koi sèt formil la, sa ? Sé koi ? Sé du travay tou lé jour ? Oubien sinon, sé dan vréman le jèn, dan le jèn li mèm, in. I koné, in, i koné. I koné. In. Parske kan la mizik i zoué, kan le tèks i aparèt, i fé in sèl, i fé in duo. Ouais, ouais. É défoi, ma pa bezoin shanté. Mon bann dalon dèrièr, i rakont listoir. É kom i revien, sé mi ramèn ankor in not koush ankor pou dir, kom talèr ou la demann amoin, sé koi le sans Dan lé o ? Mi abit dan lé o, laba, devan le vié piton Maïdo. I vé dir ke mi sava trè, trè loin. Mi kit la vil pou alé dan la natir. Pran lèr. Pran lèr. Ouais. An dizan lé jan, é, arété de viv la. Na dot shoz a dékouvèr, na dot shoz a pran sours. Mé alé. Ouais. Arèt de dir, oui, mi voudra, mi voudra, mi voudra. Mé vas-y. É tout sé tèks-la, sé ou puiz sa dan out imazinèr laba o Chaudron ? Oui. Ouais. Oui. Sirtou kan i ariv le mèrkrodi, le dimansh, sa sé lé dé zour ke mi ador le plis. On a plus d'inspiration le mercredi et le dimanche. Oui. Explique à moi. Parske nou na la shans d'avoir dé zour formidab, sé le marshé forin. Ah, dakor. É ladan, kan ou lé ladan, ou lès aou alé, ou lé anporté, parske a in moman doné, ou lé koté Mada, in koté moman, ou lé koté le Komorien, in koté moman, ou lé koté le Malbar, le Yab, le tousala, tousala, kan i koz, i fé la pli bèl dé mizik. Ouais, ouais, ouais. Il a toujours dit que dans un marché, hein, dans un marché, ou dékouv l'ADN du pays. Voilà. Ou dékouv l'ADN du Chaudron ici, voilà, dans ce marché-là. Ou dékouv ke dan se marshé-la, eh ben, o Chaudron laba, na le Komorien, hein, ou na le Shinoi, ou na le Kréol, ou na le Malbar, oui, hein, ou na tout sa dan se marshé-la, la. É sé se marshé-la, na in dikton ki di osi ke ou lé sak ou manz. Alor, donk, sé in dikton ke moin, souvan, mi anploi, hein, ou lé sak ou manz. Kan ou sava dan in marshé konmsa, la, ou na bonpé de savèr, ou na bonpé d'odèr, hein, é donk, ou voi in ti pé sak le péi konsom, hein, an tan ke nouritir. É la, ou dékouv in ti pé l'ADN de se péi-la. Ouais. É ou, non sèlman ou dékouv l'ADN de se péi-la, mé ou dékouv osi la santèr mizikal de se péi-la. Parske ou va dir amoin konmsa ke, ben, néna le mèrkrodi é le dimansh, ben, sé lé dé zour ou na marshé forin, sé lé dé zour k'ou lé plis inspiré pou kréé, pou ékrir in bone mizik, sé sa ? Oui. Sirtou kan ou partisip a se moman-la, ah la la la. Na poin de mo a dir. Lé bon alor. Vien. Vien. Vien, vien, mé zami. É di bann laba, vien osi. Hein, ou bann dalon, ou bann dalon la, dalon maloya, lé la, la, hein, vien pou in ot morso. In dézièm morso ke ou sa intèrprété, ke zot sa intèrprété isi. Parske ou lé pa tousèl a shanté, ou na plizièr pèrsone. Ma la romarké ke sé in ti pé galèr avèk zot, hein, parske tout le moun i shant. Donk, i fo trouv dé mikro pou tout le moun, hein. Ou koné isi, la, hein, a la teknik, la François laba, eh ben, li grat son shové, hein. Erèzman, li mank in ti pé son tèt parske, é pou trouv dé mikro pou zot tout, parske i fo tout le moun, tout le moun i shant shé zot. Tout le moun. Tout i shant. Tout. Li pé èt mizisien, mé i fo li in mikro dovan pou li shanté. Hein ? Sak mi domann a mon bann dalon dèrièr moin, sé de donn la voi. Sé de donn zot tan, zot fors azot. Rès pa sèlman dèrièr in tanbour oubien in pèrki. Non, amenn sak zot néna le pli for é le pli bo a ékouté, sé la voi. Parske la manièr ke ou va dir in mo, la manièr ke ma di in mo, la manièr ke li va dir in mo, sé le mèm, mé sera pa di avèk la mèm tonalité. Mi propoz aou ke banna i vien la avèk in ot morso, in dézièm morso. Hein ? Le morso, sé koi, Chaudron ? Chaudron. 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 Voilà. É kartié k'ou aprési bien, k'ou yèm bien, normal, sé la vot. Hein, sé le kartié, sé le kartié, hein. É apré, moin, mi rovien apré. Mi sava. Lé bon, mi rovien apré, hein. É bon, alé, lé parti. Dalon, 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 dalon. Chaudron sa lé zoli, dalon. Dalon, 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 dalon. Chaudron sa lé mazik. Dalon, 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 dalon. Chaudron sa lé pézib, dalon. Dalon, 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 dalon. Chaudron sa lé métis. Dalon sort dan béton, la kartié apèl Chaudron. Té wa sa lé zoli, mon ti kartié sa lé métis. Dalon sort dan béton, la kartié apèl Chaudron. Té wa sa lé zoli, mon ti kartié sa lé métis. Té wa sa lé zoli, mon ti kartié sa lé métis. Té wa sa lé zoli, mon ti kartié sa lé métis. Dalon, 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 dalon. Kartié sa lé zoli, dalon. Dalon, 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 dalon. mé ti zalon. Ah, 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 ah. Zalon, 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 zalon. Maloya sa lé mé ti. Zalon sort dan shodron, maloya sort dan béton. Ékout sa, sa lé zoli, mon maloya, nou shant ali. Zalon sort dan béton, maloya sort dan béton. Ékout sa, sa lé zoli, mon maloya, nou shant ali. Ékout sa, sa lé zoli, nout maloya, nou yèm ali. Ékout sa, sa lé zoli, dalon maloya, i yèm ali. Dalon, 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 dalon. Maloya sa lé zoli, dalon. Ha, ha. Dalon, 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 dalon. Maloya sa lé mé ti. Dalon, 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 dalon. Katié sa lé zoli, dalon. Dalon, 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 dalon. Shodron sa lé mé ti. Ota! Ah, ah. Alor, dalon. Dalon maloya i sort dan béton. Konm son maloya i sort dan béton. Mi invit azot dan lo spa, mé mon kartié, nout kartié Shodron. Vien, vien, vien. Mi invit azot, vien fé la fèt. Ah, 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 ah. Eh, mon bann dalon. Dalon, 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 dalon. Dalon, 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 dalon. Dalon, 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 dalon. Dalon, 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 dalon. Ében, nou rovoila, nou lé la isi, Franck, toujour apré se morso-la. Dé morso ki pèrkit, in, donk lé normal, pa ke de pèrkision la. Mé koman sa se fé ke dan dé shanson k'ou néna du maloya, in, ou néna dé roulèr isi, k'ou néna dé djembé isi, nou néna le pikèr, nou néna le sati, nou néna tousa. Koman sa se fé ke néna in instriman konmsa atèr la, la, in ? Lé pa in ti pé, in, koman i di sa, in ? Parske ou koné, kan ou la invité kékshoz épi ke la kèlkin i vien, i fé in ti pé lintru. Sé pa lintru, sa ? Non. Sé pa lintru, sa, se piano-la ? Non. Koman sa se fé k'ou la intèg in piano dan out bann mizik, koi ? Koman ma fé ? Sé pou dékouv dot sonorité. Dot sonorité. Ouais, ouais, ouais. Kan li jou, sé in koulèr diféran. Ouais. É ma la romarké ke le sinté, sé in ti pé in, sé in instriman mèt dan bann shanson parske sé li ki donn le tempo osi a shak foi, in ? Oui. Ouais. Ou komans toujour bann shanson avèk le piano, in, ki démar, le sinté, in, évantuèlman, in, avèk in dalon aou ke lot koté laba, in, ke nou la pa vi bokou parske li lé kashèt in ti pé dèrièr laba. Li lé timid, li, in. Timid, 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 li, in. Timid. Mé sé li ki donn aou le tempo a shak foi, konmsa, in. Oui. Parske le roulèr, li amenn le kèr. Ouais, i fé bat le kèr. I fé bat le kèr. Lézot instriman, li lé la konm dé manm. Mé i falé kékshoz pou donn le gou d'èt, de évadé. Ouais, ouais. É souvan, défoi, i di, maloya, i may pa avèk léléktronik. Non, ma voulu dir, non, non, non. Chacun à sa place, tout le monde vivra bien. Dakor. É kan li jou, a shak foi ke li jou, sé in kiltir, sé in péi. Parske la ou antann ali o piano, na dot morso li jou stil malgash, na dot morso li jou stil afrikin. É lé jan i di amoin, sé pa la promièr foi lé jan i demann amoin sa. I di amoin, té, bin, out klavié la, shak foi ke li zoué, bin, mi rotrouv amoin dan in not monn, dan in not péi, li lé la pou sa. Donk, sak i vé dir ke le maloya, sé pa in mizik ki lé fizé. Non. Sé in mizik ki lé pré a évolié. A évolié avèk dot instriman. Dot instriman. In, a évolié osi avèk sa sonorité osi, in, parske ma vi k'ou mélanz osi pa mal de sonorité a l'intérieur de bann mizik, in, é sé se maloya-la ki zordi i plé. É mi diré aou sa, é François i dizé amoin talèr, in, ki lété, François ki lé a la réji aktièlman, ke out bann mizik-la, sé de la mizik ousa lé jan, an kabar ou an sèn, sé de la mizik ousa lé jan i rès dovan, rogard, ékout. I sa pa pisé pandan k'ou lé antrinn shanté, in. I sa pa pisé pandan k'ou lé antrinn shanté. I rès la dovan. I sa pisé apré, in. Mé li fé ésprè pou sa. Kosa néna dan out bann mizik pou atir otan lé jan konmsa, in ? Lamour. Lamour ? Lamour. In. Lamour, bonpé de kiltir. Lamour, bonpé de kiltir, bonpé de partaz. Ke lé fé pou ke la pèrsone ke lé an fas, li oubli sé sousi, li oubli son idantité pou alé 1 èr de tan, 2 zèr de tan, 3 zèr de tan. Li devien sinp, inb an li mèm. Dakor. É sé sa ke nou vé. Ouais, ouais, ouais. Nou vé pa zoué la mizik maloya pou dir, bon, nou zoué maloya, da, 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 é, oh, 6 èr, 11 èr, non. Nou vé ke le maloya, sé in parol. I devien in nouvo langaz. É sé sa ke Dalon i propoz. É nou néna la shans d'avoir dé jan konm ou, konm lé jan ki suiv anou. I ador sa. É sé in plézir. Sé in plézir pou nou parske shak foi kan nou zoué, kan nou rogard lé jan dan le fon, nou voi kékshoz de bo. Sé le sourir. Ouais, ouais, ouais. Sé in sourir inkroiyab. Ouais. É kan nou sort anlèr, souvan défoi, lé jan i di anou mèrsi. É sé zot nouritir. Sé sa nout nouritir. Zot i viv de sa. Nou viv de sa. Ouais, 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 ouais. É nou lé fièr. Ouais. É na de koi, na de koi èt fièr de sa, na de koi èt fièr de zot mizik la, parske nou lé fièr parske de sèt mizik la, nou éfas bonpé de fos imaz. Ouais, ouais, ouais. Ke le maloya lé in mizik d'ésklav, ke le maloya lé fé pou ésprim la kolèr é lé révandikasion. Non, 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 non. C'est ce qui est la base du maloya, hein. On a toujours dit que le maloya était fait pour exprimer une colère. Avèk zot, non, c'est pour exprimer l'amour. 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 Lé pli zoli. Pli zoli, bien sûr. Ouais, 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 ouais. Pli zoli. Lé bo. De dir a in fanm, je t'aime, avèk la mizik maloya, ouais, ke dir ali, eh, mi yèm aou. In pé an foutan. Ah, in pé an foutan. Dakor, alor. Ok, Franck, mèrsi bokou, hein. Nou lété dan sèt émision, i apèl Parole d'artiste, hein, ou avèk out bann mizisien la, zot lé vréman dé zartis, hein. Zot lé, ce qu'on peut dire, des gens à part entière, puisque zot i yèm sak zot i fé. É sé sa ki lé magnifik, hein, dan sak zot i fé, parske ou pé pa ne fèr kékshoz ou yèm pa. Hein, é talèr, kan nou la vi azot shanté, nou va voir azot shanté ankor dan in instan, hein. François qui était à la caméra et moi à la régie pandan ke zot i shanté, hein, nou invèrs in ti pé de tanzantan, nou, hein, pou pa rèsté shakinn dan in métié, parske èt kaméraman sé in métié, èt a la réji sé in métié, nou dé, nou invèrs in ti pé de tanzantan. É kan François lété o kaméra isi, ke li fézé dé gro plan sur bann mizisien, mi voyé ke bann mizisien la, kan i shanté la, hein, i shanté avèk kèr, hein, mèm a la limit, si i fézé in gro plan dan zot zié, zot larm té i koul prèsk a la limit kan zot té shant, hein. Mi vé pa èt plis ke ki l'en faut, alé pa fèr lansé dé flèr a ki ke se soi, mé an tou ka, zot mizik, sé vréman in mizik ki plé a bonpé de jan, é dabor ki plé o jan ki shant é ki réaliz zot mizik, sétadir ou, in group bann mizisien. Oui. Sé sa ? Mi remèrsi banna. Mèrsi azot. Mi remèrsi azot. Mi remèrsi tonton. Ma touzour apèl aou tonton. Apèl amoin tonton. Di amoin tèksto, apèl amoin tonton. Ben oui, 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 sé in tonton. In tonton, alé, lé bon, tonton. Sé in tonton. É apré, lé non, sé lé dé non. Sé in tonton. Mi remèrsi aou parske sak ou fé lé inportan pou nou. Kar si Dalon Maloya, se soir, la u la shans d'èt vréman a lékout, sé gras a ou, néna 2 zan de sa. É nou va kontinié a travay, pa pou devenir sélèb, mé pou dir o monn ke la mizik, sé in monn inivèrsèl, ke le maloya, sé in monn rish, é ke mon kartié Chaudron, se maloya ki sort dan le béton, i aport de lamour. Dakor. Mèrsi bokou pou lamour ke zot i port pou nou isi. Mèrsi. Lé bon. Mèrsi bokou. Nou fini avèk in ot morso, in dernié. Koman i apèl le dernié morso ? Kafrine. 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 Voilà, ankor in morso d'amour. Toujours. Une chanson d'amour. Rythmée au son du maloya, mais pas que. Pas que. Mais pas que. Pas que, son du piano. Son du piano. Avec à l'intérieur même du son un petit peu brésilien aussi. Oui, salsa. Hein ? Salsa. Salsa. À l'intérieur, hein. Mi lès azot ékout sa. Nou lès banna ékout sa. Mèrsi. Mé bon, un petit mot peut-être avec une caméra qui est de l'autre côté là-bas et que vous voudrez dire un petit mot vraiment à toutes les gens qui regardent, hein. A tout mon bann dalon, dalone, mi remèrsi azot de fèr konfians anou. É mi invit azot de venir dan se kartié Chaudron. de venir partager des beaux moments. Nou néna le bord de mer, nou néna le marché forain, nou néna nout ti zardin partaz, nou néna bonpé de shoz à vivre, à partager. Vien, vien, nou atann azot. Lé bon. Le Chaudron i atann azot. Mèrsi. Dan le kartié Chaudron, koméla, i manz bio. Oui. I manz bio. Parske zot i plant zot légim dan le kartié Chaudron. Eh oui, eh oui. Mintnan, mi koné, mi koné. Néna in ti marmay lot koté laba, dayèr, i zoué du piano isi. É sé li ki osi travay pou sa. Eh oui, nou la fé in mézon pou mont in projé de partaz. I di partaz, bin nou, nou di, bin, nou partaz. In zardin partaz. Ah, nou partaz kékshoz de bon. Voilà. Sé dé légim. Dakor. Légim bio. Légim bio. Mèrsi bokou, Franck. De rien. Hein, mèrsi Dalon Maloya, mèrsi tout lé zartis ki lété avèk ou se soir. Banna lé nonbré isi. Hein, dayèr, banna i rès pa solman la avèk ou, la, banna la, de lot koté, antrin de kuiziné osi pou lémision de kuizine, parske ou koné, sur Kanal Austral, on fait de la musique, on fait de la cuisine, on fait de la culture dans sa globalité. Ah, lodèr lé bon, hein ? Donk, du kou, oui, oui, lodèr lé bon de lot koté laba. Hein, é mi pans ke tout banna la fini, nou sa manzé, nou, la. Ah, nou sa manzé, nou sa manzé. Avèk le doi. Voilà, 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 lé bon. Mi lès azot finir la, sèt émision-la avèk in dernié morso ki apèl Kafrine. Kafrine. Hein, épi apré, nou artrouv in proshèn foi. Ok. Lé bon ? Au revoir, mon bann. Lé bon, ok, nou osi, nou artrouv la semèn proshèn dan in nouvèl émision de Parole d'artiste sur Kanal Austral. Alé, à la semaine prochaine. C'est parti. Dédikas pou bann madam. Nou di pa zot asé je t'aime. Kafrine ! Oh, Kafrine ! Di amoin poukoué tousa mi fé an se moman lé pa bon mèm. Di amoin, Kafrine, poukoué tousa mi di an se moman lé pa bon mèm. Koz, bébé, koz. Rès pa dan out koin, s'il te plaît. Koz, bébé. Koz, bébé. Dan silans la nuit, lamour la ni mon malèr. Mintnan si mi shant pou soulaz mon kèr. Dé ou lavé promi shant nout bonèr. Mintnan sa ti rès i fé mal mon kèr. A tousa mi di lé pa bon mèm. A tousa mi di lé pa bon mèm. Dan silans la nuit, lamour la ni mon malèr. Mintnan si mi dans pou soulaz mon kèr. Né dé ou lavé promi dans nout bonèr. Mintnan sa ti rès i fé mal mon kèr. A tousa mi di lé pa bon mèm. A tousa mi fé lé pa bon mèm. Di amoin kosa fo fé pou ke ti rès akoté moin. A tousa mi di lé pa bon mèm. Lé pa bon mèm. Alor, di amoin kosa fo fé. Koz, Kafrine. Koz, koz, bébé. Rès pa dan out koin. Aou mèm i koné kisa mi lé. Aou mèm i koné tousa mi fo. Oubli pa, Kafrine. Nou la èmé. Dopi kolèz nou té tout ansanm. Lès pa domoun détrui détrui sa nou la konstrui, bébé. Oui, mon bébé. Aou sé mon solèy. Aou sé tout. Alor, bébé, ah, vien. Ah, vien asiz aou dan mon bra. Mèt ton tèt dési mon kèr. Ou va voir, li shant touzour bien. Li shant touzour la mèm mélodi d'amour. Dopi le promié zour d'alor. Eh bébé. Eh bébé. Dan le silans la nuit, lamour la ni mon malèr. Mintnan si mi shant, sé pou gingn ton kèr. Nou dé ou lavé promi shant bonèr. Mintnan sak i rès, i fé mal mon kèr. Mé tousa mi di lé pa pou moin. Kaz bébé, di amoin poukoué tousa mi di lé pa pou moin. D'avoir in ésplikasyon. Mé kaz, kaz bébé, kaz. Mi yèm aou. Mi di pa asé. Mé mi di aou, mi yèm aou. Mi di aou, a tousa mi di lé pa pou moin. Fo ke ti rès akoté moin. Hey, salsa ! Hey, hey, Kafrine, ou voi lamour ? Ha ! Moin touzour èm aou dopi le dépar. Alor, alor. Nout défo, sé vré, nou di pa banna asé ke nou yèm banna. Gran zour pou alor, médam, bientô. Alor, médam, nou lézom, nou di azot. Nou yèm azot. Nou yèm azot. Ha, ha. Hey ! Hey ! A tousa mi di lé pa pou moin. A tousa mi fé lé pa pou moin. Alor, di amoin kosa fo fé. Eh, médam, di anou kosa i fo fé. Kar nou vé ke zot i rès a nout koté.